Padha ae presidene sapa ae padha ae nek awakmu gak tepak ya tetep gak tepak negarane. Nek awakmu tepak sebagai rakyat, insyaallah presidennya sapa wae tetep negarane tepak. Nah, jadi di Indonesia ini rakyatnya kuat, pemerintahnya atau negaranya lemah. Ya, nek Amerika negarane kuat, rakyatnya lemah. Dadi kono iku krisis sithik wis gembeng. Wis apa jenenge gopok. Nek wong Indonesia lak gak gopok sih. Gak duwe dhuwit wani rabi yo nek kene. Ya tak gak nyambut gawe iku sak cepitan-cepitane cek iso ae mbuyu apa carane ya. Gak panganan ya oyot-oyot ya dikerakoti ya isone arek-arek. Jadi nek bangsa Indonesia itu bangsa yang menurut saya paling dahsyat, paling tangguh dan paling tinggi daya survivalnya. Apalagi wong Bojonegoro. Bojonegoro itu tadi kita sudah bicara sama Bupati. Dari Bojonegoro termasuk jalur Bukit Utara ya Rek ya. Itu nanti di sana ada Sangiran, terus ada Kabuh yang di selatan, terus ada jadi di sini nek prasaku gelute Badik Madrim karo Angling Darmo ndek kene iki biyen. Jadi ilmu dari Badik Madrim dan Angling Darmo itu adalah ilmu sebab akibat tadi. Nek musuhmu dadi geni kon kudu dadi apa? Nek musuhmu dadi banyu kon kudu dadi apa? Lak ngono. Itu kan pertarungan atau duel antara Badik Madrim dengan Angling Darmo itu kan Mancala Putra Mancala Putri. Siji dadi iki, siji dadi iko, siji dadi naga, siji dadi macan ngono rek ya. Itu semua adalah solusi-solusi. Nah, wong Indonesia iki lah gak sinau solusi, Bu. Jadi tidak ada juga fakultas solusi itu ndak ada. Jadi kene iki daya teko terus. Daya teko terus bener tak gak ana daya dikelana kloso mergo gak duwe kursi gak masalah ya. Terus klosone bedah, lho nek klosone bedah kan berarti masalah, harus ada solusinya. Terus solusinya apa rek? Tambalan jadah, solusi ta nambahi ciloko. Lho wong ana kloso bedah kok ditambal jadah, akhirnya dayamu lungguh ndek ndukur. Jadah kelet. Iya ta gak? Ya ta? Mari ngono terus ngono. Jadahe mambu pisan, kon duwe daya kok sugu apa kok lungguhno ndek kloso ana jadah mambu. Kira-kira muring-muring ta gak? Pedhot ta gak seduluranmu. Jadi kita bikin masalah persaudaraan, betul enggak? Terus jadahe mambu terus pakakno asu. Tadi kamu konflik sama sesama manusia, sekarang kamu bikin masalah dengan anjing. Endi ana kerek mangan jadah iku? Siji, nomor loro jadahe mambu pisan. Kira-kira kewan muring-muring ta gak nang awakmu? Dari kamu menambah masalah bukan cari solusi. Pakakno asu terus asune mati lah. Kok pakani jadah mambu gitu. Keracunan dia. Terus buangan kali. Bener tak gak asu dibuat nang kali, asu mati buat nang kali. Jadi kita itu adalah dulinan anak-anak zaman dulu yang menggambarkan bahwa kita itu jangan sampai nek ndek masalah ojo sampai nambah masalah. Iki kan urusannya kan nambah masalah. Manggelut musuh dayoe mari ngono nglarani asu, asune sampai mati terus merusak lingkungan hidup. Ya toh dibuat nang kali kaline banjir terus tendalno pinggir. Dadi cek gak insaf ya arek mari buat nang kali kaline banjir terus asune didelen ndek pager. Ya ta gak? Ya toh dele pager. Pager sapa masalahe? Tanggamu ta pagermu dhewe? Lak tanggane ya. Jadi awakmu penuh konflik. Jadi kalau jadi pemerintah itu selalu berpikirnya solusial. Selalu solusi. Minimum tidak menambah masalah. Gak iso menyelesaikan masalah gak apa-apa asal tidak menambah masalah. Urip iku khairun nasi anfa'ahum linnas. Nek iso bermanfaat, upama gak bermanfaat gak apa-apa anggere ojo nambah mudorot. Lah ngono sih. Kita gak. Upama gak tapi bermanfaat kan akeh-akeh wong kan gak bermanfaat. Mulane saiki nek Diknas itu pendidikan apa rek? Nek saiki lak merdeka dulu apa? Asas pakai apa itu? Ndak yang sekarang yang dulu. Berbasis kompetensi. Saiki kompetensi itu kan asalnya ekspertasi. Jadi kamu punya keahlian apa? Terus kamu punya tempat sosial berdasarkan keahlianmu. Lah nek kebanyakan manusia gak duwe keahlian. Sak kepeduke ya, iso dodol bakso, iso ngojek ya ngojek karena ndak punya keahlian. Nah,
Kalau kita ngeyel dengan berbasis kompetensi dan ekspertasi itu kita sebenarnya tidak berpihak kepada mayoritas rakyat. Karena mayoritas rakyat tidak punya kompetensi dan tidak punya ekspertasi. Nah Islam menyediakan berbasis manfaat. Wis kon gak pinter gak apa-apa, gak hebat gak apa angger kon tetep manfaat mbok ngewang-ngewangi, mbok ngumbang-ngumbano klambine tangga, mbok nyiram-nyiram omahe wong sak piturute. Asal kamu tetap bermanfaat dan manfaat itu bisa semua orang bisa bermanfaat. Tak ngono arek. Jadi kalau Islam itu berpikirnya lebih utuh daripada ilmu-ilmu barat yang sok mengandalkan ekspertasi atau nek Nabi Muhammad ekspertasi ini apa? Nek saiki lah fakultas teknik dadi insinyur, fakultas ekonomi dadi dokter Andes, fakultas syariat dadi apa ngono iku ya. Nek Nabi Muhammad apa rek fakultase? Rasulullah itu tidak fakultatif, dia tuh universal, universitas dia, menyeluruh dia. Dagang ya iso, dadi wong apik ya iso, dadi kiai apa meneh ya. Dadi uswatun hasanah iso dadi nek iso awakmu kaya Kanjeng Nabi, masih gak sekolah tapi tetap jelas manfaatmu jelas ngono rek urip iku ya. Nek gak manfaate gak tapi iso ya wis sing penting aja mudarat. Mulane saiki tahfidzul Quran niku lari sapa sebabe gak iso nafsirno gak apa-apa wis angger apal ngono ya. Lumayan ya. Jadi untuk mayoritas Islam sangat menyediakan peluang untuk tetap bisa hidup. Kalau ilmu-ilmu barat yang sangat elit, wong kudu expert, kudu ahli, kudu kompeten. Nek ibu bupati punya kompetensi pemerintahan, nek kepala Kajari punya kompetensi hukum gitu ya. Kalau Bapak Kapolres punya kompetensi keamanan kan gitu. Nah nek wong kan duwe kompetensi. Nek konsumen tok uripe. Kan terus kan gunane mulane asasnya adalah yang terpraktis adalah asas manfaat ngono ya. Alhamdulillah iso langsung ya ngomong-ngomongan karo pemimpinnya ya. Aku saiki melok ngerespon Didik karo ngritik Didik nang rakyate ya. Kau apa ya? Soal bal-balan setahu saya sudah lebih dari 5 tahun memang tidak ada hubungannya dengan APBN maupun APBD. Jadi tidak boleh ada urusan sepak bola disambatkan ke birokrasi atau bupati. Dan awakmu kudune ya setuju iku. Wong saiki anggaran kabupaten itu sekitar 60-70% itu untuk birokrasi sentek sing gawe rakyat mek 30% cik kok kurangi gawe bal-balan barang. Mbok kon bal-balan dhewe ndek omahmu kono. Gitu loh. Menurut saya memang tidak relevan dan tidak pada tempatnya. Apalagi sepak bolanya namanya sepak bola profesional sekarang. Kalau sepak bola profesional itu ya bukan negeri, profesional itu harus perusahaan. Jadi memang kalau kita kaitkan dengan soal jalan tadi, pancen kita itu harus mengerti skala. Jadi misalnya jalan, saya pernah ngalamin gini juga di Pekalongan Bu. Jadi ada jalan pusat, ada jalan provinsi, ada jalan kabupaten, ada jalan desa. Dan itu kan kate nagih, kate nuntut itu kudu ke alamat yang tepat. Dan urusannya jalan desa kan bukan urusan kabupaten. Kecuali ada konsensus darurat dan seterusnya. Misalnya jalan Pantura itu kan jojok ditatkin nang bupati itu kan nasional dan seterusnya. Jadi kamu kudu ngerti skala. Skala itu sak kilo ta, sak kuintal ta, sak gram tak ngono. Wong iki urusan sak kuintal kon nagih di wilayah gram atau kilograman gitu. Jadi soal jalan saya kira saya bukan soal mendukung atau tidak mendukung tapi beliau relevan menjawabnya karena memang itu bukan kan itu seharusnya ditempuh dulu dari mulai skala ini yang jelas skala berpikir itu loh iki urusan dunia dan dunia akhirat itu soal skala di desa, tak kabupaten, tak pusat, tak provinsi itu skala namanya ngono ya. Nah terus marang ngono kita kaitkan dengan iku jenenge nek wong Jawa biyen ngomong desa mawa cara, negara mawa tata. Dadi nek wong desa secara alamiah duwe cara-cara dhewe. Kemudian diambil alih ketika ada pemerintahan menjadi negara mawa tata. Nah, ini harus ada embat-embatan antara tata dengan cara, antara tata dengan cara ini gitu. Nah, Anda harus sebagai anak muda harus mempelajari ojo nagih nang sing duduk duwe utang. Sing diutang tuh bupati. Terus kebetulan misalnya soal sing siji memang soal bal-balan wis ya, soal pupuk. Saya juga baru malam ini mendengar ada
tagihan petani terhadap pengadaan pupuk. Karena selama ini saya berpikirnya itu agak global. Jadi tolong Anda ngarek nom umur birokon. Tolong pelajari kasus internasional dan global mengenai pupuk. Pupuk itu sebenarnya adalah narkoba bagi pertanian, aslinya dulu. Jadi hancurnya pertanian di Indonesia itu ketika ada industri pupuk. Nah saiki malah takon di pupuke, dadi anjane awakmu sakau. Jadi mulai belajar pertanian organik, awakmu sinau pertanian organik, dan itu pasti kalau memang bagus akan didukung oleh Ibu Bupati dan birokrasi kabupaten. Lho wong kudune gak nganggo pupuk, wong jangan Mojopahit gak ono pupuk, zaman Mataram gak ono pupuk, zaman Pajang, zaman Anggeling Darmo gak ono pupuk. Sebab pupuk itu memperkecil kemampuan tanah untuk menumbuhkan tanaman. Dan sangat sukar untuk menyembuhkan tanah yang sudah dipupui terus-menerus, itu dia daya tumbuhnya menjadi rendah. Sehingga sebenarnya proses di Indonesia itu harus ada tahap penyembuhan tanah di Indonesia agar supaya dia siap menumbuhkan secara maksimal. Jadi memang seharusnya pertanian organik itu dipelopori oleh Menteri Pertanian, tapi memang selama ini Menteri Pertanian mungkin saja masih ada keterikatan dan ketidakmampuan untuk menghindari industri internasional pupuk itu. Tapi saya kira kalau sampean mempraktekkan pertanian organik, Ibu Bupati akan sangat senang karena yang sebaiknya, yang terbaik adalah kalau kita berpikir mandiri. Kan namanya tadi petani mandiri, padahal mandiri itu kan sebenarnya kan bukan mandiri. Mandiri itu kan kalau Anda tidak tergantung pupuk. Pupuk itu nek saiki sidik motivasi. Ono sekarang profesi pemberi motivasi toh, motivator toh. Enggak rapi kate motivasi. Ya toh katanya butuh motivasi arek saiki anjane gopok kabeh ya. Gopok ngene njaluk didorong, ngene njaluk diserami. Taek arek-arek. Ya. Manja, gopok, gembeng. Mbok Anda menemukan motivasimu sendiri, Anda menemukan semangat hidupmu sendiri. Wong wis ana agama, ana Quran, ana sembarang masuk ngene gak iso ya. Sembarang kok butuh motivasi. Nah, saya juga sering kadang-kadang difungsikan sebagai motivator. Aku tahu dikon memberi motivasi kepada pengusaha pom bensin se-Jawa dan Lampung. Gendeng itu. Sampean duwe pom bensin njaluk motivasi karo aku tuku bensin gara-gara iso takne. Mosok aku sing kei motivasi lak kualik sih. Wong kene iki warung bensin sing ecerane gak duwe, sampean sing duwe pom bensin kok njaluk motivasi nang aku. Dadi wong saiki anjane gopok. Mulane corona bareng urusan gopokne awakmu sehat. Ya sembahyang temenan, wudumu rajin. Nek ngentut wudu meneh ngono ya. Terus awakmu sehat ya. Sing sehat awakmu, ojo gopok. Iku sing garakno kena corona iku mergo gopok. Meskipun tetap Allah yang menentukan, artinya kita ndak boleh sombong juga. Masih gak gopok tapi nek kena ya kena, terserah Allah. Tapi kita kan punya tawakal, punya nek wong Jawa kan kuat Bu, wong Jawa itu Bu, kuat. Dalam segala hal wong Jawa ini paling gak duwe masalah wong Jawa iku ndek dia didele kutub ya urip didelen dia urip nek wong Jawa, nek prasaku wong Jawa itu paling tangguh. Cuman Jawa saiki anjene wis Jawa kari separo. Mulane wong Jawa kari separo, Cina Londo kari sak jodoh. Maksudnya wong Jawa iki Jawane kari separo wis gak Jawa 100%. Cina Londone berjodoh untuk memperkosa wong Jawa. Jadi sekarang itu Amerika sama Cina itu bekerja sama untuk menindas kita. Mulane Gusti Allah terus muring-muring dikai serbuk korun itu dari kata korun itu konglomeratnya Fir'aun. Fir'aun itu bukan raja besar, dia hanya dijunjung-junjung ya. Yang dijunjung keloro Haman karo Korun. Haman itu politisinya, kalau Korun itu konglomeratnya gitu loh. Nah, mulane virusnya jenenge ya corona. Jadi dari kata korun, nek prasaku loh. Nah, Indonesia wong melarat-melarat ngene ya sakno nek kena corona ya. Ya. Insyaallah ya rek ya ngono ya. Saiki tapi pokoknya anu rek ya. Belajar, awakmu belajar. Mosok petani arek enom ini berharap ada pupuk, kudune sampean mempelajari pertanian organik, dan itu wacananya sangat banyak. Iso tak tekan wong rene kok untuk workshop atau untuk percontohan-percontohan.
Saya punya teman-teman dari luar negeri ke sini justru untuk merintis pertanian organik, kok malah awakmu tergantung pupuk. Uyuwono dhewe bendina tak. Ya. Kowe angger ngoyo nang sawah nang ngene sampe insyaallah subur ya. Angger iya. Iya pengairan. Ya aku karo guyon-guyon dhewe tapi intinya awakmu sebenarnya harus mempelajari apa yang harus disembuhkan karena pupuk itu adalah narkobanya tanah sebenarnya. Wis sinau kon kapan-kapan kita bisa kasih bahan dan seterusnya. Ngono ya. Kok malah nagih pupuk arek-arek iku. Tapi gak apa-apa wis sak onoke Bojonegoro iki ya ono tepake ono gak tepake ya. Tapi pokoknya malam hari ini kita doanya adalah mudah-mudahan tempat ini menjadi berkah dan fadilah dari Allah Subhanahu wa taala. Ya tadi wong-wong seneng rene karena di sini tadi saya mengusulkan ada moratorium Angling Darmo misalnya. Jadi misalnya ada bangunan kecil di sini tempat semacam perpustakaan atau museum yang ada bahan-bahan dan informasi mengenai kerajaan apa tadi namanya Rek? Malowopati, ya ada banteng itu dan saya tadi sudah lapor kepada Ibu Bupati ada beberapa teman yang bisa kita mintai bantuan untuk itu karena dulu saya punya teman akrab namanya Raden Panji Anom Suryanto Sastratmojo itu teman saya sebagai sastrawan dulu dan dia punya sangat bahan dia dari Keraton Bojonegoro jadi saya kira dia bisa punya bahan banyak untuk bisa kita simpan dikit jadi sing rene gak gamek kepengin nambung-nambungan tok sing rene sing kepengin sinau barang ngono ya. Jadi kalau ada moratoriumnya ada bangunan kecilnya yang mungkin hal-hal misalnya hal-hal yang menyangkut informasi Bojonegoro ada di sini misalnya. Saya kira aku mau teko Bojonegoro rene cik adohe ya Allah. Sopo sing rene iki koyo ngene iki masalah mesti arek sing kepengin rabi tok sing rene iki. Wong adohe nemen ternyata aku gak dikandani panitia ternyata ide nang ndi nang Nganjuk timbangane nang Bojonegoro ya. Dan saya baru tahu tadi Bu Bupati yang bilang dari sini kok aku ngebis karo Kiai Kanjeng liwat tol Nganjuk mek setengah jam teko kene nang Bojonegoro sak jam setengah lebih jauh lagi. Tangguh apa meneh dadi alhamdulillah lah pokoknya malam ini mudah-mudahan Anda semua mergo meneng kayak ngene iki rek tertib kayak ngene Gusti Allah terharu. Kanjeng Nabi yo ngene-ngene karo Gusti Allah. Niku sampean kayak berkah rek niku. Senggol-senggol kira-kira ngono ya rek ya. Amang wiritan Kotrota Lutfi Muhammadin itu baru saya bikin sebelum Mak Ian di Solo di Balai Kota kemarin di tempatnya mantan tempatnya Jokowi itu. Dan saya tanya sama Mas, kira-kira Kanjeng Nabi kan wiritan ngene iki seneng ta bedudut. Kabeh jawab seneng. Ya tapi nek ustad-ustad gurung karuan loh karena ada ustad yang mengatakan bahwa nek wiritan karena nek selawatan kudu persis kaya sing diomong kaya sing diwurono Kanjeng Nabi. Loh. Ngene nek aku nganut iku berarti aku penganute ustad iki lak ngono. Nah aku mau dadi pengikuti sapa-sapa kejaba ngikuti Kanjeng Nabi. Mulane aku njaluk nang ustad iki sampean temoni Kanjeng Nabi nggawa handphone ta nggawa video. Sampean rekam omongane Kanjeng Nabi engko nek kula ngrungokaken kula taat 100%. Nek gak oleh selawatan, gak oleh ngene gak ngene aku. Tapi nek nganut sampean kula emoh. Aku geleme nganut nang Kanjeng Nabi. Karo imam-imam aku emoh, aku geleme karo Kanjeng Nabi. Nek anjane iku itu tolong ya rek sadari semua yang Anda tafsirkan tadi itu hanya tafsirmu loh ya. Tafsir itu dengan ayatnya jaraknya bisa jauh bisa dekat. Tapi dia bukan ayat. Jadi pendapatmu mengenai ayat itu bukan ayat tapi pendapatmu mengenai ayat tolong disadari ya. Dan itu berlaku untuk semua Masya Jalalain, Masya Jawahir, Masya Ibnu Katsir, Masya Quraisyhab itu hanya tafsir posisi ini podo karo omonganmu mau. Bukan ayat itu sendiri. Nah ayat itu bertemu dengan semua manusia, setiap orang boleh menafsirkannya asalkan membuat hidupnya lebih dekat kepada Allah dan lebih sayang kepada sama manusia dan alam. Itu namanya tadabbur, enggak ya? Jadi Mas Yokon duwe pendapat apa-apa jangan lupa itu pendapatmu loh. Aku ngomong kayak ngene iki aja kok percaya rek. Upama kon percaya karo keyakinanmu dhewe aja nang aku. Aku iki duduk Nabi Muhammad, aku iki mek bojone Novia kala menjing kumang ya. Jadi aku ya gak ndolek anak buah, aku gak ndolek umat, aku gak pantes duwe umat sing pantes duwe umat iki Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rek ya. Jadi saya kesini tidak untuk apa-apa, saya kesini untuk ngajak bareng-bareng ayo gandolan klambine Kanjeng
Nabi Muhammad SAW. Ya, saiki Bu, tadi Bupati minta lagu kapan-kapan. Lah arek-arek gurun tau latihan kapan-kapan. Saiki kita kayak gantine Kus Plus gak apa Bu ya. Tak kayak siji untuk mensyukuri betapa gemah ripahlanya Indonesia dan Bojonegoro ya. Ya Bu ya. Ya, Bu sampean melok ya Bu ya. Oke. Ayo rek, njaluk kolam susu rek untuk mensyukuri Bojonegoro yang gemah ripahlo Nabi. Yo. Rek tak dongakno lawang rezekimu fadilai Allah sing ketutup buka kabeh ya. Allah membuka. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Ya mufattihal abwab, ya musabibal asbab, ya muqallibal qulubi wal absar, ya mudabbirul laili wan nahar, ya muhawwilal hali wal ahwal. Hawil khala Bojonegoro ya Allah ila ahsanil ahwal, ya Allah. Rabbana la tu'akhidna in nasina akhtana, Rabbana la tahmil alaina isran kama hamalta 'alal ladzina min qablina, Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih, wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana, fansurna 'alal qaumil kafirin ya Allah. Kabulkanlah innama amruhu idza arada syai'an ayyakula lahu, innama amruhu idza arada syai'an ayyakula lahu, innama amruhu idza arada syai'an ayyakula lahu. Subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mudah-mudahan Allah mempertemukan kita lagi dalam waktu yang tidak terlalu lama. Amin ya rabbal alamin. Jaluk sepuro rek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.